Malawi Brief. Tsopano tikupasirani nkhani masana lero pa 9 December 2025. Tikupasirani nkhani mwatsatanetsatane. Achinyamata mdziko lino awapempha kuti ayike chidwi chochuluka kutsogolera ntchito yolimbana ndi mchitidwe wakatangale pomwe dziko lino lero pamodzi ndi mayiko ena akhale akukumbukira tsiku lothana ndi mchitidwewu. Mneneri wa bungwe lothana ndi katangale mdziko lino ACB Jacqueline Ngongonda wati achinyamata omwe amakhala ndi amene amakhala ndi ukadaulo pogwiritsa ntchito njira zamakono pochita zinthu akafunika achilimike kukana njira zachidule komanso zachinyengo zopezera chuma. Zambiri mu ripoti la Roslyn Ndiobanda. Mbwa tsiku lokumbukira ntchito yolimbana ndi mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu uchitika pamutu wakuti kugwirana manja ndi achinyamata polimbana ndi ziphuphu kukonza tsogolo la umunthu. Bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu mdziko lino la Anti-Corruption Bureau lati mutu uthandiza kudziwitsa anthu zakuyipa kwa mchitidwewu komanso kupeza njira zothanirana nawo. Mneneri wa bungweli a Jacqueline Ngongonda wati achinyamata amakhala amphamvu ndipo angathandize pa ntchito yolimbana ndi katangale ndi ziphuphu. Achinyamata ndi amene ali ndi mphamvu yothamangitsa zinthu zosiyanasiyana, ali ndi nzeru ya makono imene tikuyitcha kuti innovation. Ndiye achinyamata akuyenekera ndithu kukhala nawo mbali ya kutsogoza ntchito imene yothana ndi ziphuphu komanso kuthandizira kuti maiko athu kapena dziko lathu la Malawi likhale ndi utsogoleri wabwino komanso ochita zinthu poyera imene tikunena kuti transparency imene. Kumbali yake mkulu wa bungwe la Center for Youth Empowerment and Civic Education Alake Mbewe wati achinyamata ayenera kumatenga nawo gawo m'madera osiyanasiyana polimbana ndi katangale ndi ziphuphu. Monga mukudziwa mavuto ambiri amene achinyamata akudutsamo ndioti sapasidwa mwayi woyankhulapo, kupereka maganizo awo, kutengapo mbali ndi kutumikira popanga mfundo ndi kuzigwiritsa ntchito. Mfundozo amakhala oti nthawi zonse amangotchulidwa basi ndi dzina, kungowapaka mafuta milomo ndi kumanena kuti akhuta adya. Chonsecho amakhala ali kumbali kwambiri. Ambewe aonjezera kunena kuti nthambi zonse za boma ziyenera kutenga gawo polimbana ndi katangale. Nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha madera Ben Piri walangiza makonsolo kuti apeze ndondomeko zatsopano zotolera ndalama za misonkho ndi kukhazikitsa njira zamakono zotolera ndalama zoyendetsera ntchito za makonsolowo. Adams Mundaninge walemba ripoti. Longa pamene amakumana ndi akulu a konsoloyi ndi unaona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha madera Dr. Ben Piri asindikafuna kuti makonsolo mdziko muno ayenera kuganizira kukhazikitsa mapulani otolera ndalama za misonkho komanso kusata njira zamakono zotolera ndalama ndi cholinga choti azitolera ndalama zambiri. Dr. Piri anafotokoza kuti kusata njira zamakono zotolera ndalama ungathandize kwambiri kulimbana ndi mchitidwe wa chinyengo. Ndunayi inawululanso kuti kuzera ku ndalama zokwana 5 billion kwacha zimene zipita ku dera la Phungu wina aliyense makonsolo azigwirisira ntchito ndalamazi pogula magredala amene azithandiza kugwira ntchito yolambula misewu ya madera akumidzi komanso kuonesesa kuti ndalamazi akulipirira maphunziro ana osowa komanso kugula maambulansi madera a Phungu ndi cholinga choti azithandiza odwala. Siningathe kuchita rate kuti wapanga bwino kwambiri tiwaputi chifukwa aliyense ali ndi mphamvu zake ena ali ndi mashortcomings awo koma zatithandizira kuti titolere kuti kodi in terms of ma capacity building tichite motani ndeza tithandiza kuti tichita develop manyo yabwinobwino. Mfumu yaikulu Kyungu yapempha makonsolo kuti ayenera kugwiritsa bwino ntchito ndalama za mthumba la CDF ndi cholinga choti anthu akumuzi aone chitukuko cholozeka. Tizakhala ngati anthu opusa ngati matisi athu chizipa ndi karonga azibwerera mbuyo pamene ndalama boma yandipaza zambiri koma zofunika maplani mwina nduna nenera maplani tiyambepo sopano ndalama tisanalandire. Pakadali pano ogwirizira udindo wa mkulu wa Town Council ya Kalonga Steve Chima adandaula kamba kakusowa kwa ndalama ponena kuti zikusokoneza ntchito za tauni. Mfumu yaikulu Kalumba ya ku Lilongwe ati nkhani za umbanda ndi umbava zinachuluka kwambiri mdera lake chichokereni ya polisi pa zankhutu anthu
okwiya atatentha polisi ya Chisiyo. Mfumu Kalumbu yankhula izi pamwambo wotsakuliranso polisi yatsopano ya Chisiyo ku Zankutu komwe anthu aku derail ayimangaso mwatsopano. Zambiri mu report omwe walemba ndi Irene Kaira. Polisi zinthu zina monga galimoto zomwe zinali pa malopo zidawotchedwanso. Phungu wa dera la Lilongwe Central Constituency ya Jimion Nyanda wati polisi ya kudera la Zankutu imathandiza kwambiri chifukwa umbanda ndi umbava ndi ochuluka kwambiri mderali. Anapasi kuno timanena kuti anthu amene aotcha polisiwo ndi ochepa pamene polisi imatumikira ife ngati dera lonse lino kwa Senior Chief Kalumba komanso anzathu kwa Kwatsabango komanso kwa Maliri timadalira polisi yake imeneyi. Senior Chief Kalumba wati chotchereni polisi zinali zovuta kuthana ndi umbanda ndi umbava chifukwa padalibe polisi yapafupi. Kuba mabwera komanso anthu amaphedwa soko mbiri. Watu amapeza mpara uri mbapo zimudziro polisi jawo chejwa mpara tunduri umenewo. Mkulu wa polisi ya Lilongwe Assistant Commissioner of Police Asaidon Mpina wati ndizodetsa nkhawa kuti anthu akuchitabe mchitidwe owotcha maofesi a polisi komanso kutengera lamulo m'manja mwawo. Iye wapempha anthu kuti azikambirana ndi apolisi akasemphana maganizo. Ngakhalenso deralo limapeza kuti lapeza mavuto akulu kwambiri pa nkhani ya chitetezo chifukwa zikachitika zimene zokuti anthu abwera aononga polisi milandu sonde imachuluka chifukwa chokuti akuba kapena zigawenga zimapezerapo mpata. Polisi ya Kasiyo idawotchedwa pa 17 June 2025. Nduna yoona za chilengedwe mphamvu komanso migodi ya Jean Matanga yati chaka chammawa boma likuyembekezeka kuyamba ntchito yomanga malo opangirako magetsi ena a 300 megawatts kuchokera mu mtsinje wa Shire pofuna kuthana ndi vuto la kuzimazima kwa magetsi. Christopher Sande kuchokera ku Blantyre ali ndi ripoti. Dera la Chigumukire kwa mfumu yayikulu kuntaja mboma la Blantyre tsopano lili ndi magetsi pansi pa ntchito yopititsa magetsi kumadera ku midzi ya Marepu. Nduna yoona za chilengedwe mphamvu komanso migodi a Jean Matanga yati boma likuyembekezera kuyamba ntchito yomanga malo opangirako magetsi ena a 300 megawatts mu mtsinje wa Shire chaka chammawa pofuna kuthana ndi mavuto akuzimazima kwa magetsi. Magetsi mafuna ambiri kwamene timapanga ife ndotani ndochepa. Ndi chifukwa chimene chocho ife tifuna kuti tiyesetse kuti nkhani yozimazima kwa magetsi ichepe. Ndiye kuti ichepe njira yake sina kuti tionjezere. Kupusa kwa magetsiko ndiye ndifuna ndauze mtundu wa Malawi kuti ife ngati unduna wanu tipanga chothekera. Pompano chaka chammawa chomwechi tikhati kuyamba ntchito yowonjezeranso magetsi mu mtsinje wathu wa Shire tikhati kubweretsanso magetsi ena almost 300 megawatt. Ndozi gamatha saka ziwiri zitatu khati magetsi taonjezera. Nduna iyi yachenjezanso a Malawi kuti aleke mchitidwe owononga zipangizo za Eskom. Mfumu yayikulu kuntaja yayamikira boma chifukwa chobweretsa magetsi a Marepu dera lake. Inetu choyambirira ndathokoza president a dziko lino chifukwa sadasiye programu ya Marepu akupitiriza. Munthu ali zofunika zambiri za umoyo wake koma magetsinso ndi chithandizo china cha umoyo wa munthu. Kupanda magetsi masiku ano umoyo wa munthu umaperewerapo. Etsa kuti wina aliyense amene angaononge zitukuko zimenezi ndiyamba ndine kumuzenga mulandu. Apolisi asadamuzenga mulandu chifukwa chitukuko chimenechi tachivutikira mu nthawi yayitali. Mdziko muno alimbikitsa kuti asamanyalanyaze kukayezetsa za matenda osiyanasiyana monga HIV kuti adziwe mmene mthupi mwawo mulili. Izi zakambidwa kunchalo pamene kampani ya Ilovo idakonza mwambo wokumbukira matenda a AIDS pa mutu woti tifalitse chikondi osati matenda, tigwirane manja potetsa matenda a AIDS. Priscilla Mwakifuna walemba ripoti ili. Malawi Business Coalition on Health Atreza Mphwatiwa wati anthu ambiri mdziko lino maka abambo akuyenera kuzindikira ubwino kayezetsa magazi kuti adziwe ngati ali ndi kachirombo ka HIV kapena ayi. Polankhula kumchalo pamwambo wokumbukira za matenda a AIDS omwe inakonza kampani ya Ilovo Sugar, Amphwatiwa ati abambo ambiri akunyalanyazabe kuti akayezetse magazi zomwe zikuchititsa kuti chiwerengero cha omwe ali ndi HIV chizinka chikwera. Kwambiri kwa azibambo chifukwa azibambo ambiri kafukufuku akuonetsa kuti pali azibambo ambiri amene sanayezetsebe komanso nthawi zambiri azibambo ambiri amayamba mankhwala mochedwa komanso nthawi zambiri azibambo ambiri mankhwala aja akayamba sakumapitiriza mwa ndondomeko yake.
kuti azibambo tiyeni tidzuke tidziwe kuti kodi thupi lathu likuyenda bwanji, chifukwa anthu ogwira ntchito pamalo ngati pano pa Ilovo ngati ali ndi thanzi ndekuti Ilovoyi ipanga maprofit, business ipita patsogolo mwamphamvu mosavuta. Kumbali yake mkulu wa kampani ya Mchalu Sugar Arike Pile anati kampani iyi ili ndi chidwi chofuna kuthandiza polimbana ndi matenda a AIDS ndipo ndi chifukwa chake linakhazikitsa mwambowu. Mwazina uthenga wakulu pa mwambowu unali oti anthu agwirane manja polimbana ndi HIV osati kuifalitsa. Zoni yake yapeza kuti mavenda mu mzinda wa Lilongwe ayamba kukhazikika pa mlatho wa Lilongwe omwe wamangidwa kumene. Tinayendera mlatho tinapeza mavenda makagulitsa zovala komanso katundu wina atayala malonda awo mbali zonse pa mlatho. Mpiringu walemba ripoti. Mwezi umodzi boma litatsegulira mlatho wa Lilongwe, mavenda ena tsopano ayamba kusamukira ku mlatho komwe akuchitapo malonda. Titayendera mlatho Masana alolemba tinapeza kuti mavenda awa akuyala malonda awo kuyambira ku mtunda mbali mwa msewu wa M1 mpaka pa mlatho. Izi zakhumudwitsa pa mpando wa komiti yaikulu ya msika wa tsoka a Steve Magombo omwe ati khonsolo ya mzinda wa Lilongwe ndi omwe ikulephera kugwira ntchito yake bwino zomwe akuti zikuwasokoneza. Chifukwa chakuti asite sagwira ntchito yawoyo mokadaulo zimene zimafunikira ndipala anthu amapezeka kuti ali pa chidule chake chimene chitengera anthu akumisika zimatikuza chifukwa munthu amene akudula tikiti akupezeka kuti sagulitsa, munthu amene akungokhala malo senelera ndi amene apanga business. Mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Lilongwe Dr. McLeod Kadamanja wati khonsolo yawo yakhala ikuchita zokambirana ndi mbali zonse za mavendawa ndipo ati ntchito yofuna kuchotsa anthu wasina foke pochenjeza kuti malamulo agwira ntchito yawo. Pali anthu ena amene oti amakhala kuti azingi malamulo amango atengera basi m'manja mwawo, they don't care. Koma no ifenga enforcement, the team is still there and panopo ndipajavanira kuti aliyense amene atapezeke malo wongira malonda malo sakhala bwino yoti malamulo agwira ntchito yake, koma tichifuna kuti tikhale tamangitsa anthu yake. All what we are doing is simply kumawuza kuti tapitani m'misika mukakhale malo amene mukhalepo. So enforcement team is still there. Kuchita malonda m'malo osayenera ndi vuto lalikulu m'dziko lino maka m'mizinda komanso matawuni. Ena mwa ogwira ntchito mboma omwe akupitiriza maphunziro awo ku University of Malawi apempha boma kuti liwapatse mpata kuti alembeka mayeso asanadzionetsere kwa anthu omwe agwire ntchito yochotsa ogwira ntchito mboma achinyengo kuyambira lachiwiri. Nthumwi ya ogwira ntchito wa Patrick Mawerenga yati ogwira ntchito omwe ali pa sukuluwa agwira njakata. Franklin Mtambalika walemba ripoti. Yake yolemba anthu ntchito ndi chitukuko kuyambira pa 9 Disemba chaka chino mpaka mwezi wa Februwale chaka chamawa likhala pakalikiliki kulondoloza mayina a ogwira ntchito ake. Cholinga cha ntchitoyi ndi kuchotsa mizukwa yomwe akuti yakhala ikulandira ndalama mboma, kuchititsa kuti mlingo wa malipiro omwe boma limapereka pa chaka ukwere kuchoka pa 408 billion kwacha mchaka cha 2021 kufika pa 1.6 trillion kwacha mundondomeko wa chuma cha boma ya mchaka cha 2025 mpaka 2026. Koma padangotsala maola ochepa kuti ntchito iyambe, nthumwi ya aphunzitsi omwe akuonjezera maphunziro awo ku University of Malawi Patrick Mawerenga yati ali ndi madandaulo pa ntchitoyi. Apa kuti nthawi imene headcount ikuyambika pa 9 apapa ndikanike kuti ndikapezeke kumene kukochifukwa kuti zakanga kuti ndasiya mayeso komanso kukunga ndisindikapezeka kuti kusiku ntchito zosakanga ntchito kuliso jopyeso. Kumbali yake mlembi wamkulu wa bungwe la Civil Servants Trade Unions Atita Gomani wati sadalandire nkhawa zilizonse zokhudza nkhani. Anthu ogwira ntchito mboma akamakhala kuti akusuntha pamalo awogwirira ntchito kupita ku malo ena amene akukapitiriza maphunziro kapena amene atumidwa kuti akagwire ntchito amatsazika pa ofisi kwa mabwana awo. Ndi ntchito amene mabwana awo kwafotokozera anthu aja dongosolo lomwe akuyenera kuchita. Pakali pano nduna zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yati zonse zili mchimake pa ntchitoyi. Ife sitikufuna anthu abisale kuchitsamba chakuti adapita ku sukulu ali mizokwa ayi kuti maimero atakutumiza video ko athaso kuyimba kuona kuti munthu yonda amene. Ntchitoyi ikuyembekezeka kugwirika m'magawo awiri ndipo gawo loyamba luni kugwira ntchito maunduna za maphunziro, ntchito za umoyo, ulimi komanso nthambi za chitetezo ndi makhonsolo. Tsopano tione nkhani za masewero.
mphunzitsi wa mtimu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens Peace Chawinga wati osewera ake akonzeka kuthetsa mbiri yoti sachita bwino kakumana ndi timu ya South Africa koma kufuna akasewere modzipereka. Matimu awiriwa amene amalimbirana ukulu wa masewero aku Africa akumana madzulo ano pabwalo la Griffin Sayenda Indoor Sports Complex ku Lilongwe mu mpikisano wa African Netball Championship pamene onse adziyang'ana masewero a ndime ya semifinal. Frank Sambanda walemba ripoti ili. Malawi ndi South Africa adzipita m'masewero awo madzulo ano ndi chikhulupiriro chodzaza kamba kuti ayamba bwino mpikisanowu popambana masewero awo lolemba. Timu ya Malawi inagonjetsa Botswana ndi zigoli 46-42 pamene South Africa inathambitsa asungwa na Tanzania ndi zigoli 105-25. Mbuyomu timu ya Botswana inali imodzi mwa matimu akumwera kwa Africa amene Queens imawagonjetsa ndi zigoli zochuluka, koma mphunzitsi wa timu Peace Chawinga wati timu yake inavutika kwambiri masewerowa kamba kuti asungwana anachulutsa kuphonya komanso kutaya mipira yopatsirana. Komabe Achawinga atalibe chikayiko chonse kuti asungwanawa adzipereke kwathunthu kuti athetse kunyoza kamba kuti timu ya South Africa yawasowetsa mtendere kokwanira. South Africa ndi timu ina yayikulu yokuti mzeru zawo nzokhwima kuti ayampira ngati umene ujawo inde penalty malanda, koma ndi timu ngati South Africa zitivuta kuti tilande mpira ngati umene uja. Tingoyenera tikhonze tikule muzeru kuti tipange zinthu zoyenera kuti sataye mpira wathu tikapeza mayi wathu tikugwiritse ntchito chifukwa kuneti bonko abwinotu amapereka mpira timu ina kena konso kuti timu ina mipira imene magwiritsa ntchito ndiyo yomwe imachita bwino. Mphunzitsi wa South Africa Jennifer Van Dijk anati mbiri imene ilipo yoti timu yake imagonjetsa Malawi nthawi zonse sipula kanthu pa masewero alero kamba kuti Malawi nayo ikuoneka kuti yasintha ndipo akuyembekezera masewero ovuta potengeranso kuti timu ya Queens ikhale pa khomo. Masewero a Malawi Queens ndi South Africa akutengedwa kukhala chimake cha mpikisano wa African Netball Championship kamba kachinkulirano pakati pa matimu awiriwa. Timu imene ipambane ikhale ni mwayi ofika ndime ya semifinal komanso kuziyandikitsa chifupi ndi ukatswiri wa apaso ndiye pamapeto pa nkhanizi.